Anai anŭn. Alo. Anai anŭn nah. Nah kơ ñu soh anai, anai. Dra ñu ha čô dra Mi anai yơh. Kăn hlơi pơčua rô dra Mi anai kăn. Nah mơi Mi anai pô ču anŭn wai dja pơ anai anai. Mơi anai dêh mơi pioh pô anih anŭn gah dŏ dêh pơ sang, gah dŏ dêh. Anai mơi anai dêh pô ñu Mi dơ̆ng, čơ anŭn pô dja dơ̆ng. Čơ kŭ plôp ñu hơget yơh. Mơ̆ng mơi dŏ dêh 5 mơnit mơ̆n hmâo taih lĕ jĕ mơ̆n. Ñu čơ anŭn mơi pơdja kăn ñu đĕ tlĕ yơh. Ñu ƀu brơi dêh pô ta anai truh anŭn pơdja. Ñu dêh ñu čơ anŭn truh pơdja. Dêh ta dŏ pơ sang ñu yơh. Sa čô 25 prăk. Whenever you come under this bridge, the first and only bridge, you want to be on the right side of the river. You just want to float into those sycamore trees. Tua anai ñu pơkă ñu rai tŏ ñu mơi yơh, ñu rai mă. And we'll be down there waiting for you. Tơm wang mơ̆ng truh pơ anai ka thâo krăn ôh. Anai lăn tlĕ yơh anai. Anai pơdja, pơdja. Anai dêh wet Mi yơh čơ pơ anai. Anai plôp anŭn ƀĕ anai đa dja kơ. Lĕ yes ma'am anŭn ñu mơak biă ôh. Gih ngă lĕ dơ̆ lĕ, anŭn gih ñăm. Dra anai hiam mơ̆n gih lăng, hă? Hiam mơ̆n. Hiam mơ̆n. Dra Mi anai hiam mơ̆n anai, teh kŏ anai. Anai, anai. Ƀuh hơget anai. Anai anŭn tơl pơdja yơh anai. Ba ƀing Jrai ñu khăp nuih dja lăng anai. Anai pơñĕ soh ba ră mơ̆ng sang jơnum lah. Ba kơ ƀing hlăk ai yơh. Mơi anŭn tha yơh, kăp tơ wai yơh, kăp tơ lăk yơh. Anai čang ƀing ta ƀuh hă. Jrai soh anai. Anai pơčal Mi pơthâo hiăp Jrai ôh, hiăp Mi soh đôč. Anai čang ƀing ta lăng hă. Mơi gah thŏng pơdja anai. 1 mông tơl pơ anai, tơl mông anai. 1 mông, 1 mông ƀĕ. Tơl ƀing ta lăng hă anai. Anai kơ anai mơi anai. Hơwơ̆t anai, hơwơ̆t anai, anai kơ rai pơ anai. Mông anai mơ̆ kơ rai yơh. Dja anai đel dŏ ŭt anai đôč ngă čŭt ao mơ̆n huĭ. Čŭt ao anai huĭ blung dja. Huĭ dŏng đe ƀing ƀu thâo lơi anai. Čang dja anai đel dŏ ŭt đôč. Dja dlông, dja anai pơtao lah dja anai lah. Čang ƀing ta lăng hă, mơ̆n anai pơdja yơh anai. Dja anai anai. I have my phone. Ƀing anai phone anŭn mă ñu anai, anai. Yeah. All right, here's a strap for someone to be connected to the cooler too. You gotta crunch together. All right, picture. Put the tubes in the front. You in the back too. Come closer. Rai pơ anai wa prăp pre wa. Mi dơ̆ng čŭp pioh rup ƀing ta lah. Ñu đe ƀing mơi sĕp hăng anai dơ̆ng čŭp rup mă rup abih bang mơi. Walk out into the current. If you put in right here, you're just gonna float right into the bank. But if you kind of walk with your tube, hold onto the handles in front of you for balance. If you fall, you'll fall on top of your tube. But if you walk out there, kind of go with the current. I will say, if you're nervous about anybody, kind of buddy up, float with your feet on each other's tubes. You can hold on to legs. But if you know somebody that might need help, go ahead and find a buddy and go ahead and help them. It'll make it easier for you. You guys good? You guys heard that? Hey, stick with the buddy. Hiam wa. All right, guys, so we'll see you when you get down to the takeout. Have fun. Mă ƀĕč gih wă ƀơ̆ng wă kăn hĕp pơčat nă, anai phun đa jao wă. Mă ƀĕč nă sa tung sa tung yơh, hĕp pơčat yơh. Ƀơ̆ng rah, pơdŏng rah blôm yơh. No, Benny, you can't get in yet. Tai, anai, yơh dong, ya, yơh anŭn. Anai, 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 pơtăn tai. Ƀing čơđai ča khăp đơi lĕ. Kơ marut. Kơ anai dong anai. Ya, anai đơi lĕ ta. Anai, bơni ngă ak anai. Anai, anai, bơni, lăk anai, bơni ngă ak, hă? Anai, ñu dong, ƀơi ñu jăt anai, blung anai yơh. Pơnăm dêh ƀing Mi yơh, pơnăm dêh. Anai gah blôp mơ̆n ƀơ̆ng gah tal mơ̆n. Lah nui ngă ăt đơi. Ƀơ̆ng nă tal đôh, tal hnan, mĭn ăn popcorn yơh, tal đôh yơh. Yơh ƀĕč nă kơ ƀơ̆ng anŭn, tal đôh. Anai pơtao, anai gah gŏ ja anai. Anai hlăp dŏ ak. Anai dŏ pha, anai dŏ ja, anai đơi lĕ ta. Ƀing mơnuih tal Mi hăn hui lĕ anai, ƀing tha yơh tơm čơđai yơh, yơh sa čơđai lĕ lah, hui anai lah. Ƀing Mi tơm tha anai găt yơh. Ơ đơi, pơnăm anai ƀing Mi yơh anai. Ja anai ja gah dlai, ƀu djơ̆ thành phố anai hŏ, gah dlai tlô. Ja anai tai, mơ̆ng čal mơ̆ dŏ rep anai. 2 wang mông 40 mơnit, hă, ik, 3 wang mông tơ̆ng. Kă lĕ phŏt ƀĕ anŭn ñŭk nui anŭn wă, marut wă. Ơi, čĭ vlog anai dơ̆ng sang čĭ. Tui anŭn thŭng ja anŭn dua čô anŭn tơbra dua pơkhăp ñu anŭn yơh. Pơkhăp phrâo ñu. Alăn prŏk mơ̆n anai blôm du, hiư̆m thâo dŏ anŭn anai. Blôm ñu tăk biă huai kơ blôm ngă du biă anŭn. Dêh ƀing Mi soh anŭn dŏ pơdih. Ƀing Mi anŭn čăk pơnă anăp ñu hơi mơ̆ gah kơ ñak ñu dŏ čuak huai anŭn lah. Tuă ñu. Mă ñu tŏk ñu đĕ kaih đơi, nang đơi. Ñu pơdih ñu đĕ mal biă. Phŭ anai. Anŭn du anŭn kơ lu mơ̆ng bah đơ̆t năm mơ̆n lah. Pak mơ̆n lah kơ lu anŭn. you. Any help? Anai pơtâo čreh ƀơi anai anai. Anai, čơđai čal Mi khăp anai, anai. No, I just meet Jackson right here. He's a YouTuber. Anai, ƀing Jrai ta khăp đơi anai. Man right here. Anai hmâo ƀai tŏk mơ̆n ñu kaih yơh ñu đơi. Ƀai čual, ƀai proh anŭn ñu tač biă. Djă, djă anai hmâo kap anai. Ƀai tŭl djă anai lah. Ƀing thâo pơanăp dih ñu pơdơi čang gơ̆p mơi. Pơdơi ñu mơdja. Ƀơ̆ng huă ƀañ hơsal hơsal. Čang huă pơčan, ka ƀơ̆ng huă lah. Mơ̆ng guah lah. Leh yơh, ƀơ̆ng nă yơh. Oh my God. Ih kơ put ih hă? Ơ. Hi, YouTube channel. Hey. Jackson Siu TV. Anai nă, anai nă lơ anai. Nă, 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 Melody. You're my mom's daughter? Ma, Lati. Oh, that's it. All our work. Wow, you are amazing. Professional swimmer. You got. Congratulations. Pơdơi biă ƀơ̆ng nă mơi. Anai kơ dơ̆ng. Anai ƀơ̆ng nă čơk gŭ nao dơ̆ng, pơdŏng dơ̆ng ka truh pơ kai anai kăm pơkă ôh. Dua wang mông. Hmâo pơtâo đel đel tơ̆ mơkač anŭn đŏm đơi blŭp ƀu thâo nao, ta gŭ bap. Anŭn djă đel anai ƀu thâo anai lĕ lah. Tơ̆ mơkač anŭn. Anai truh pơ dua Mi pơkă yơh, mơ̆ng anai mơ̆ng dih dua wang mông truh pơ anai. Kơnh pô ñu ra tŏ yơh pơ anai. Anai pơdơi. Anai sep anai. Anai pô ñu gah đŏm yơh anai. Gah tŏ, kơ blŭp ñu yơh. Ak mơ̆n, hă? Have fun mơ̆n. Anai mơak mơ̆n khă lĕ. Have fun mơ̆n. I know my, I'm gonna make my dad watch the vlog. Khă lĕ lĕ ngă ak đơi kơ thŏng pơdja. You're translating the wrong thing. But he doesn't even speak English. Mă run truh hlâo. Anai phŏn anai, phŏn anai. Phŏn ča. Ơ, ñu tŭ anŭn ñu. Djă anai prŏng, djă anai pơteh čĭ dih hơi. Djă pô čĭ čat anai. Djă đel ngă kơ ao soh lĕ hlăm hlăm anŭn, đel lĕ. Ao mơ̆n. Anai tlĕ anai pô anai anih ngă pioh deh anai. Pô anai ngă đŏk deh mơi pô dih rai. Pô ñu gah tŏ mơ̆n, anai deh mơ̆n. Anăm bat ôh. Anai pô ñu dŏ kă kă lĕ anai. Kơ anai deh ñu čơi lĕ. Hiam, anai, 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 hiam anai ak mơ̆n ah. Anai bơni yơh anai yơh. Anai blŭp ñu mơ̆n čơi anai kơt kĕk anai. Čơi lĕ pô anih mơi đŏk deh, mơi parking deh, ñu čơi lăp anŭn. Truh pơ anai yơh anai. Anai ƀơ̆ng huă yơh, tlĕ yơh. Hrăm yơh gah kĕč yơh, anai anai pơdja anŭn. Dua wang mông lĕ, ta anai tlâo wang mông. Ơ. Ană ŏt, ană pơčat ñu. Dua kơ ƀak anai pioh jĕ mơ̆n anai thôi. Pơkai ba, ba anai, čă mơ̆n anai. Tơ ƀơ̆ng pơkai hă, kơ anai čă lu kơ ƀing đăm ƀơ̆ng anai. Lăng lĕ ƀu anŭn anai, lăng lăng čă. Lăng ƀing. Kơ čă lu tăp đăm ƀơ̆ng anai, kơ anai čă anai hơbŏh lu. Čă abih lu kơ ƀơ̆ng abih abih kơ. Half a sandwich. That's the whole sub. This is Spam. So the first M, what is it? Spam something. Musubi. Musubi. Rice, Spam, and the mayo. Musubi. There's that. Sticky rice over there. Peppers over there. Plates, napkins. All right, just don't go all in, but let's bless the food before you get everything. But everybody's good. We're safe. We made it. Yay, all right. I don't do You guys have fun? He's gonna pray for the food. All right, thank you. Say thank you to those who prepared the food. Hey, real quick, show of hands who'd be interested in going to a swimming hole after. Kơt, kơt, kơt anai. Hă? How deep is the water? How deep is it? That might jump. Bánh mì with beef. You joking, he's gonna 3 feet water. And 2 feet water. Anŭn. Mama, can you get the glove, please? Thank you. The closest person. Or you can go like this. Tuck it from the inside. Nè, kơ pĕ anai nè, pĕ pĕ. Where's the trash can at? You have fun, Israel? Oh, be careful though, you might just quit. I love my family. I'm gonna have you do for me. Yeah. Oh, my bad. You always do like those NPCs on TikTok, bro? They're always on the For You page. How is it? Over there. I'm doing good. Good. You like it so far? Should we go back to her? Yeah, it was so funny. Your sister can't come? So what? Uh-uh, Pooh, we were in the same car. If I smell something, What happened? I'm gonna get mad at you. Oh my gosh. You better sit near the window. What you talking about? What you talking about? All the windows are down. What you talking about? Joseph, don't eat him. What? Your stomach can handle it. But I got my little sister, but I don't want her. You still got the watermelon. Reach out and, oh my gosh, I got it. Not in it. Cut my face off. It showed everybody. Ƀơ̆ng huă anai jơ̆ng nao krao anih pơkŏn dơ̆ng, nao pơ anih Jrai djă, nao lăng pơ Jrai djă dơ̆ng anai. Mơi ƀơ̆ng huă anai mơi kŭ nao dơ̆ng yơh. Anai dơ̆ng mơi nao anih pơkŏn dơ̆ng anai, nao pơ lăng Jrai djă dơ̆ng anai, anih phara dơ̆ng. Djă pơ anai, djă pơtâo pơ lăng. Lăng pơtâo, rơnŭk anai. What's that? Did they say to follow a certain mark? Yeah, just take a right. Anai dơ̆ng mơi nao anih pơkŏn dơ̆ng, anih tal dua anai. Nao lăng Jrai djă, jơlan trŭn đŭng kơ tlĕ kơ anai čĭ jơlan anai. Nao pơ Jrai djă anai. Čĕ pơtâo čĕ čreh. Lăng pơtâo anai. Ia. Anai jơlan hơ̆k. Trŭn đŭng, trŭn đŭng nao pơ djă anai. Anai glai soh, pơtâo soh, jơlan kơ glai. Jơlan kơ băt kai đôč anai. Anai hơ̆k đơi ñăm tơ̆ng lơ̆k anai. Hơ̆k kual tao. Anai pă jơlan kơ glai. Jơlan pơtâo đŭng. Ƀing tơdai ƀu thâo băt. Kơpơl čuah pơtâo. Čăm băt năng biă. Anai sah soh, djă bluh mơ̆ng kơ čĭ anai. Anai sah djă bluh mơ̆ng čĭ. Djă mơ̆ng čĭ mơ̆n anai, anai, anai. Mơ̆ng rô mơ̆ng čĭ mơ̆n anai. Djă anai jơ̆ Việt Nam đa răp anai jơ̆, čem tê, čem plao. Pơdjă dih êlăt anăm ĕp pơtâo, anăm băt anăm ôh, bơl. Sah djă. I just broke my ankle. Anai tŭt anăm pơdjă yơh anai. Tơngan anai. Tăp yan pơl êlăt hŏ. Klip yan. Anai tơmna Jrai, tơmna ƀing Mexico yơh, ră hui pơjam anai. Wow. Ang mơ̆n Sơpia. Sơpia lĕ, ră phơ̆k pơjam ang ƀơi ñu lĕ. Pơmda Mi yơh. Kơteng dăp Mi. Nao pơčĭ anai anai. Nao pơ ia, ia anai, ia pơgre anai. Anai, pô, anai. Mơi nao anai, tui lăng ai anai, lăng ai. Tui lăng ai anai, nao pơ čĭ, tông rê anai. Hĭ mơak lah, čĭ lah, nao lĕ, kung ia. Đĭ tơ̆ng blông yơh, anai, čĭ, ia pơgre yơh. Anai mơni abih bang, năng rup YouTube tơ, Facebook tơ, lăng mơi. Nao kơ ñu brơi, nao kơ ñu tơbơr. Tih Jrai. Anai, ƀing Mi kơ lăng kơteng anai. Ră hui pơ anai. Anai čĭ, anai tơ, čĭ tơ̆ng glông. Dua mơi ma rut dŏ pơ kai Jrai djă anai yơh tơ wai huĭ ƀing hlăk ai ñu bat rai pơ anai, ñu bat rut anai kơbơl ƀu dưi ôh. Čang ñu bat anai pơdil đôč, mơi dŏ kai ñu huĭ ƀing čơđai bat rai pơ anai. Kơnơ̆ng kơbơl huĭ lĕ tŭn pơ Jrai djă anai, Jrai djă anai glông đôč lah. Brơi ƀing čơđai bat anai pơnăp tơ đôč. Mơi ƀu brơi ñu rut kơ hlot anai ôh. Anai kơ thŏng pơ djă kơ dlai anai, mơi anai nui djă, anai dlai tơ̆k anai ba kơ ƀing anai mơi anai rai lăng Jrai djă, Jrai djă anai glông anai. Ƀu, anai pơkhĭt nao lah. Yua mơi dŏ pơkŏ ñu anai. Djă kơ dlai anai, taih mơ̆ng thành phố mơi dŏ anai, truh pơ anai. Taih pơtao soh, ding nao pơkai ñu ƀu thâo nao ôh. Ƀu mă dlap anai pơkai ñu. Dŏ pơkai ñu anŭn ƀuh Jrai djă, anai mơi dŏ hăng kŏ ñu anai. Ƀing Mi tơm ƀing čar lăm kŏt ñu rai kơteng anai. Mơi ba kơ hlăk ai ta anai 50 čô. 25. Mơi 25 čô mơi. Ba kơ ƀing hlăk ai, mơi tha anŭn, nah kơi anŭn, ma rut anŭn kơ anai, anŭn ma Kennedy. Ang kơ, rai pơdjă anŭn kơ. Pah Sawot anai. Thâo, hnăm tơčet mơnăp dơ̆ng rai mơ̆n mă. Mơni abih bang mơi ta hă, ƀing čih lăng hă. Tơm anŭn yơh, mơi tơ̆ng bat hyu kuai yơh. Anŭn kơ kuai tơ̆ng yơh, dua wơ̆t. Anai lah nao bat pơdih, taih đơi. Dŏ, dŏ anai yơh. Pơdih Jrai mơ̆n pơdih. Ƀing čơđai nao hui pô ơn kŏ ñu dih. Anai kâo brơi nao ma rut, ma Kennedy, tui bat, tui wai ƀing hlăk ai. Yua kâo ƀu anăm bat ta. Kơbơl đa djă, ƀing alet ƀu anăm bat, lĕ čang dlai nao pơdih hlâo yơh. Ma rut yơh, tha dua ñu ma Kennedy. Tui wai ƀing hlăk ai bat hyu. Anai tơm Mi yơh kơteng anai, tơm čar lăm kŏt anai, ƀu djơ̆ sa mơi ôh. Anai, anăm bat dlai pơdih yơh. Lah bat anai ta pơhăng djă dleh đơi. Anai čĭ, anai kơñan, anai čĭ, anai kơñan anai. Čŭp ia dua ñu lĕ bat tui yơh. Bat nang huĭ dleh wă bat bal đơi, kơnơ̆ng tañ dleh, anai čĭ bat nang. Ơi. Ơi. Anai tlĕ tui pơdeh tlâo mơi. Ƀing gơ̆p mơi arăng bat tui pơdeh dơ̆ng. Lĕ, sŭp ia anai ƀing anăm bat tah anai. Tlĕ anai čĭ ñăm anai. Lăt anai čĭ, mă tlĕ tŭn, kơ ren tŭn đŭng yơh. Tlĕ anai čĭ yơh anai. Ƀing anŭn bat pơdeh anai hao hao đôč. Čơđai dja đôč. Anŭn mơi tlĕ tơ hlâo yơh. Pĕt wa, pĕt wa, hlu, hlu đơi lăt. Tlâo mơi tlĕ tui nao pơdeh yơh, yua ƀing anai bat Việt Nam, lăt dua ñu sŭp ia Việt Nam bat ôh. Lăt gah tlĕ mơ̆n mi tơ bat kơ kĕt kĕk mơ̆n. Rai lăk čơđai dja. Pơtao. Dja anai anăn mơ̆n dah. Anăn mơ̆n ñu mă čơđai tlŏk. Ih, tlĕ đơi. Tlĕ anai čĭ tlĕ. Kơ yua pơ̆ng prŏk mơ̆n. Pơtao anai pơkhul. Čĭ anai pơtao lu đơi, čĭ anai. Čĭ anai pơđai, tŭn tuh anai pơdja tơ. Anai pơdil ñu ding bat ta biă yơh. Hăt lĕ anai mơ̆ng dja lĕ čĭ tlŏk ñu. Biă thâo bat, kơbơl.